Hnub no peb tua cov npua na. Oj, vam, kuv nug tus npua no. Không. Tsis nqaim, nqaim lub muam nyab de laj diav tus yuav vam ho. Muam ka. Tus npua. Li, li. Peb tus yuav hlob. Tsis txhob, tus npua fais mus hab leej kawg. Peb tus yuav hlob tus npua na, nchu los tias. Peb ntawm no me thiab. Siav li tuag na, siav li tuag na. Xav mas txhob, tus npua no thiab tuag, tus npua no. Los sis mas li tuag as. Tsis kuv nyas los, ncho ncho. Txaus ze koom, ze koom nqa nchu los os. Txaus ze koom mas txaus thiab. Tuag mas npua no. Pog txo npua leej kawg li tus. Yuav khaub leej. Kuv tus nas noj zoo tid uas cov tuaj ua tsis tau nyab kuv tua. Ci nws kev txi no. Npua pais chaw. Mem tau siab tsis tawm kuv tus nas hlab pam pes ntxov qhawb lub npig phoom yog txij tias ua tsis tau nyab mem tau. Zub diam.